Inilah bara kisah kalonyo hidup dene coy ko jual da adonan ka diharokan umur pun lah lanjut pulang dari kete sampai kadang dene marasai itulah nan dene rasakan de ayah mande bacarai barai nasib dene nan dikorbankan sukun da sukong kaba alai mungkin ikolah takdir denai masalah denai dia doi surang diri indah donan paduli. Dari tahun 80-an dene merantau ke Pekanbaru tapi nasib dene coy ko juo lah tarasi pulau ke mano-mano tapi tetap dak ada harapan Malaysia, Brunei Darussalam, Thailand, Jo Singapura, Pulau Jawa, Sumatera jo Kalimantan sadonyo lah dene bajalan